Mina olen siis Külli Kaldamäe, mina olen PZUs ettevõtte vara ja tehnilise riskide toote juht ja siis seal hulgas siis vastutan ka korteriühistu kindlustuse eest. Kõigepealt ma võib-olla räägiksingi siis sellest, et mis siis üldse on need kindlustuslepingu dokumendid, millele tähelepanu pöörata kindlustuslepingu sõlmimisel ja võib-olla siis selline, mis vahe on siis välistustel ohutusnõuetel. Mina siis täna keskendun pigem siis varakindlustusosale ja siis vastutuskindlustusest räägib siis hiljem kolleeg Swedbanki kindlustusest. Kindlustuslepingu dokumendid siis moodustavad kindlustuspoliisist ja kindlustuslepingute tingimustest. Et muidugi kõigepealt veel enne, kui te selle kindlustuspoliisini jõuate, et siis vormistatakse teile kindlustuspakkumus nende riskiasjalude alusel, mis te olete kindlustusseltsil annud. Ja kui te olete selle pakkumise saanud, siis on väga mõistlik see pakkumus läbi vaadata, tutvuda sellega ja samuti siis tutvuda kindlustuslepingute tingimustega. Nüüd on nagu seltsiti on siis erinev, et kui ta seal pakkumise peal võib olla siis märgitud, et kehtivad siis nii kindlustuslepingute üldtingimused ja kehtivad siis ka vara vastutuskindlustuse tingimused, et mis nende vahe siis on, et üldtingimustesse on koondatud siis sellised üldised regulatsioonide põhimõtted, mis on eri kindlustusliikidel ühiselt, näiteks siis mõisted, kogu see teema, mis puudutab siis kindlustuslepingu sõlmimist, muutmist, uuendamist, lõpetamist, teatamiskohustused ja nii edasi. Ja kui nüüd siis liikuda edasi eraldi sinna varakindlustuse tingimustesse, siis varakindlustuse tingimustes on üldpõhimõtted ei pea siis nagu kirjeldama. Tänu sellel on need tingimused siis natukene lühemad ja seal on siis keskendetud nendele hüvitatavatele riskidele, välistustele ja ohutusnõuetele. Kui te nüüd need kindlustustingimused olete läbi vaadanud, ma tean, et valdavalt seda väga nagu ei tehta, et pigem nagu võib-olla vaadatakse läbi see poliis ja pakkumine, aga võib-olla tingimuste lugemisse jõutakse alles siis, kui kahju on juba juhtunud, et ma ikkagi väga soovitan, et tingimused ka läbi vaadata ja kui te siis näete, et seal tingimustes on üks või teine välistus, mida te ikkagi väga sooviksite, et oleksid kindlustuskaitsel, siis te saate siin kindlustusseltsiga läbi rääkida ja teatud juhtudel ja teatud välistusi on võimalik siis ikkagi nii-öelda siis tagurpidi sinna kindlustuspoliisile panna selliselt, et see juhtum oleks ikkagi hüvitatav. Näiteks täna osade seltside puhul on võib-olla välistatud siis igasugustest torustiku ummistumisest tekinud kahjud teised seltsidele hüvitavad ja kui te nüüd siis seda poliisi ostate ja parasti selle kindlustusseltsi tingimustes on see torustiku ummistus välistatud, et siis on võimalik seda võib-olla siis lisarahast ikkagi sinna poliisile juurde osta. Ja edasi. Ja kui te nüüd siis me tüüptingimused siis olete läbi lugenud, endega tutvunud ja olete siis võib-olla siis tahtnud ka kindlustusseltsiga läbi rääkida mingisuguse kaitse lisamise osas, siis see kaitse lisatakse sinna poliisile eri tingimuse alusel. Ja siis see kaitse ongi siis eri tingimuse lisatud kas sinna pakkumise või poliisi trükkisele ja need eri tingimused saavad siis olla kas täpsustavad, laiendavad või kitsandavad. Et kui nüüd see kindlustusvõtja on tahtnud seda kaitset laiendada, siis ta on laiendav eri tingimuse, aga mõnikord siis pannakse sinna poliisile ka kitsandavad eri tingimusi. Eelkõige need kitsendavaid tingimusi kasutatakse sellistel puhkudel, kus näiteks on tegemist osaliselt renoveeritud korterelamuga. Et kui nüüd on tegemist juba sellise vanema korterelamuga, kus osaliselt on, oletame siis näiteks, et katus elektrisüsteem on renoveeritud, aga torustik on veel jäänud osaliselt renoveerimata, siis kindlustusseltsid võivad panna sinna poliisi peale eri tingimuse, mis on kitsendav ja millega nüüd ütlevad, et näiteks üle 50 aasta vanuse torustiku purunemise kohol me seda välja palunud vees tekinud kahju enam ei soovi hüvitada. Ja millele siis veel nagu tähelepanu pöörata on see, et kui nüüd tüüptingimused eri tingimused on oma vahel vastuolus, siis kehtivad eri tingimused. Et lepingute tingimuste hierarkias on siis eri tingimus ülimuslik alati tüüptingimuste suhtes. Nii palju siis sellest kindlustustingimuste maailmast võib-olla siis esialgu, et ma liigun edasi, et mis siis see kindlustatud ese üldse on korterelamu kindlustuse puhul. Korterelamu kindlustuse puhul siis kindlustatud esemeks on korteri omanike kaasomandis olevad hoone osad.
Ja hästi sageli tekib ka siis küsimus, et millest alates on siis kaas omandis või eri omandis veekanalisatsioonitorud, keskküttetorustikud ja muu selline. Et siis vee- ja kanalisatsioonitorud on nüüd kaas omandis kuni selle punktini, kus on võimalik korteri sisene toru eemaldamine ilma kogu veevarustust mõjutamata. Ehk siis tavapäraselt kuni korteri peakraanini. Ja korteri peakraanis siis edasi sinna korteri poole, et need juba lähevad siis sinna eri omandi alla. Soojasõlmed, keskküttetorustikud ja keskkütteradiaatorid on kõik kaas omandis. Et kui nüüd ikkagi seal korteris sees see keskkütteradiaator hakkab lekkima või temaga midagi juhtub, et siis see on reeglina ikkagi kõik kaas omandis. Ja kui korteri elamat varustatakse siis elektriga ühe liitumispunkti kaudu, siis elektrisüsteem on kaas omandis kuni korteri peal ülitini. Lisaks siis koos hoonega on kinnastatud hoone juurde kuuluvad siis ja hoone külge paigaltatud jälgimiskaamerad, valgustik kui sellised peaks olema ja ka siis hoone juurde kuuluvad rajatised ja kuni 20 ruutmeetri suurused varjualused. Aga need on siis vaikimisi kinnustatud siis kinnustustingimustes näidatud hüvitispiirini. Enamus seltsidel on see kuni 15 000 eurot, osadel seltsidel see võib olla ka 10 000 eurot, 20 000 eurot, et seda siis peaks alati siis selle konkreetse kinnustusseltsi tingimustest üle vaatama. Ja kui teil on seal territooriumil siis mingisugune kuur näiteks, mis on mõõdus 30 ruutmeetrit, et soovite seda kinnustuskaitse alla panna, et siis saate jälle kinnustusseltsiga läbi rääkida, öelda, et ma soovin lisada nüüd siia ka kuuri, mis on 30 ruutmeetrit ja siis see lisatakse eraldi sinna poliisile. Aga kui te eraldi soovi ei avalda selliste rajatiste kinnustamiseks, siis te kinnustustingimustest saate üle vaadata, et nad rajatsed reeglina kuni 15 000 euro väärtuses on siis vaikimisi poliisile juba lisatud. Samuti siis on kinnustatud koos hoonega hoone välised kommunikatsioonitrassid, aga siis seda ainult kinnistu piires ja kinnistu piires mitte kaugemale kui üldühenduskohtade, nii et mõningatel juhtudel korterelamute puhul on kodunud välja see, et see liitumiskohta võib olla maja ees kuskil asfaltee all juba, et ikkagi ainult kinnistu piirini on need kinnustuslepinguga kaitse all. Mis ei ole kinnustatud esemeks, on siis korteri eriomandiks olevad hooneosad. Korteri eriomandiks olevaid hooneosasid on siis võimalik kinnustada kodukinnustuslepinguga, kus siis tavapäraselt kinnustatakse siis ära siis see korteri siseviimistus, inventar, koduna vara, mis seal on, et see siis läheb juba kõik sinna kodukinnustuse alla. Ja lisaks, mis siis tavapäraselt ei ole kaetud korteri ühistu varakinnustuslepinguga, on siis parkimisplatsid, sõidukõnniteed, kui seal peaks mingid tiigid olema, samuti siis taimed ja haljastus. Kui nüüd juhtub selline olukord, et seal on teil hoovis kasvab mingisugune puu, mis murdub tormiga ära ja kukub hoonele peale, siis loomulikult hüvitatakse ka siis selle puu eemaldamise kulu. Et noh, see on juba selles mõttes suurema kahju ärahoidmise kulu, et kui see puu sinna hoonele kukub, et loomulikult see on vaja sealt eemaldada. Kui see puu kukub seal hoovi peal lihtsalt ümber, nii et ta midagi ei kahjusta, et no siis tõesti selle puu eemaldamise kulu jääb teie enda kanda, et siis te peaksite selle kulu nagu ise tegema. Kinnustussumma ja kinnustusväärtus. Siin on nüüd natukene selles mõttes käinud meediaske läbi paar juhtumid, kus korterelamate puhul on tulnud välja, et see kinnustussumma poliisi peale ei ole olnud piisav. Et kinnustussumma on nüüd korteriühistu poliisidel alati välja toodud ja see on suurim väljamakstav summa ühe kinnustusjuhtumi kohta. Ja ideaalses maailmas see kinnustussumma peaks siis omakorda võrduma kinnustusväärtusega ehk uue samalatse ehitise taastamise kuluga. Kui see kinnustusväärtus on nüüd vaiksem, kui see uue samalaadse ehitise taastamise kulu, siis on tegemist alakinnustuse olukorraga ja siis on kinnustusseltsil siis õigus seda hüvitist vähendada vastavalt sellele alakinnustuse protsendile. Ja siin on nagu oluline teada siis ka seda, et seda vähendamist on õigus rakendada mitte siis ainult täissäävingu korral, vaid ka siis, kui tegemist on mingisuguse pisema kahjuga, et noh, oletame, et tegemist on 30%-lise alakinnustusega, juhtub seal hoones kahju summas 100 000 eurot, siis on võimalik kinnustusseltsil seda kahju hüvitada selliselt, et selle 100 000-st lahutatakse maha 30% ja hüvitatakse kahju siis summas 70 000 eurot miinus oma vastutus. Et
et kindlasti tasub pigem see kindlustussumma valida korrektsem, natukene suurem kui liiga madal. Ja kui ikkagi noh, me anname endale hästi haru ka kindlustusseltside poole pealt, et tegelikult, et ega need korteri ühistu juhatuse liikmed nüüd väga täpselt ei tea, et kui suur see õige kindlustussumma võiks või peaks olema, et võite siis selle ikkagi läbi arutada kindlustusmaakleriga, kui te olete selle lepingu teinud kindlustusmaakleri vahenduse või siis kindlustusagendiga, et kui te olete selle teinud siis otse kindlustusseltsis. Et tegelikult meie enda jaoks on ka siukene igapäev nõustamine ja aitamine. Mina on siukene igapäevane tegevus, et kus me siis proovime kindlustusvõtjatele nõu anda, et kui me näeme, et see kindlustussumma on ikka ilmselgelt liiga madal, et siis me anname märku, soovitame seda tõsta, aga loomulikult kindlustusselts ka alati ju ei tea, et kui suur selle hoone taastamisväärtus on, sellepärast, et me alati ei tea, et millised on selle hoone kommunikatsioonid, võib-olla kas seal on suur vahe sees, kas tegemist on nii-öelda sellise nõukaaegse paneelmajaga või siis viimastel aastatel ehitatud mingi A-klassi energiamajaga, kus on kõik nutikad süsteemid sees, et seal on päris suured vahed ka, aga selliseid suurusjärke me ikkagi oskame soovitada ja pigem soovitame siis kindlustada natukene suurema kui siis liiga väikse kindlustussumma peale. Kindlustusjuhtumid on siis tulekahju, veeavarii, vandalism, torm, üleujutus ja kogu risk. Nüüd kindlustusleping on siis võimalik vormistada kahte moodi, et kas see kindlustusleping tehaksegi selliselt, et nimetatud riskide peale, ehk et risk, mis tuleb alati kindlustuslepingule valida ja ilma milleta ei ole võimalik varakindlustust vormistada, on tulekahju. Põhimõtteliselt on võimalik vormistada kindlustuslepinga selliselt, et te kindlustate ära ainult tulekahju riski või siis valite seal kindlustate ära tulekahju ja veeavari riski. Aga siis on ka sellised kindlustuslepingus, kus siis valitakse ka kogu riski kindlustuskaitse ja siis seal on siis nii öelda see kindlustuskaitse on laiem, et siis ta sisaldab nii tulekahju, veeavari, vandalismi, tormi kui ka kogu riski kindlustuskaitset. Ja mis ma siin eraldi siis veel tõin siin välja elektrikke seadmerike kindlustuse, on nüüd sellepärast, et seltsiti on lähenemised erinevad, et osad kindlustusseltsid, kui nad pakkuvad korterelamutele kindlustust, siis hoone tehnosüsteemide, elektrikete ja seadmerike kindlustuse kaitse on eraldi juurde valitav risk. Osade kindlustusseltside puhul hoone tehnosüsteemid, elektrikked ja seadmerike kahjud hüvitatakse kogu riski kaitsealt. Et kui teil on ikkagi hoones, on sellised tehnosüsteemid, on liftid, et siis on mõistlik alati üle kontrollida, et kas nüüd nendele kehtib ikkagi ka siis elektrihäirete sisemiste rikete kaitse ja või kas see tuleb eraldi juurde valida või siis piisab sellest kogu riski kindlustuskaitsest. Ja näiteks peetsetu kindlustus, kus ma ise töötan, et siis meie pakume elektrikke seadmerike kahjusid nüüd just hoone tehnosüsteemide osas siis kogu riski kaitsealt korterühistutele ja üks põhiline kahju, mis me siis kogu riski kaitselt ka hüvitame, on need samad lifti põhijuhtimismoodeli vahetused, et aega ajalt kipuvad need läbi minema, siis öeldakse, et tuleb see hooldusmeeskond, ütleb, et me nüüd ei tea, kas siin oli ülepinge või mis oli, aga vajab vahetust ja need lifti põhijuhtimismoodelite vahetused täna maksavad juba seal 5-6-7000 eurot, kui ma nüüd õigesti mäletan, et päris suur kulu korterühistule ka. Aga nüüd liikudes juurde ja täpsemate riskide juurde, et tulekahju alt siis hüvitatakse kahjud, mille põhjuseks on tuli sellest tingitud suits, tahv, tulekustutus, vesi, samuti siis pikselgi otsataamavus, plahvatus, näiteks kui nüüd on hoones, oletame, et gaasiplahvatus ja võib-olla seal tuli edasi levigi, aga siis plahvatuse tagajärjel siis hoonel praguneb, et siis sellised kahjud tegelikult hüvitatakse ka tulekahju riski alt. Ja mida siis kindlustusseltsid eeldavad on see, et kindlustatav objekt siis vastab nõuetele ja kui hoone on renoveeritud, siis eeldatakse, et see on renoveeritud vastavalt kehtivatele õigusaktidele. Et kindlustusseltsid siis kahju juhtumi korral kontrollivad, et kas seal on mingit põhjustiku seost õigusaktidele mitte vastavusega. Et nagu täna need eelkõnelejad on meil siin ka rääkinud, et kui oluline on see, et elektrapaigaldised oleksid kontrollitud
renoveeritud küttesüsteemid oleksid korrektselt ehitatud, et seda sama tegelikult kontrollib ja nõuab ka kindlustusselts. Et kui seal on ikkagi mingisugused mitte vastavused, et siis hakatakse nagu vaatama, et kui suur see rikkumine oli ja kas kindlustusselts siis saab seda kahju täies ulatuses hüvitada või mitte. Et see, et kas hoonel puudub kasutusluba, et see iseenesest ei pruugi nüüd tähendada siis seda, et see hoone on ehitatud, ümber ehitatud kuidagi puudulikult, mis tähendab, et noh, PCTU täna pakub kindlustus ka sellistele korterelamutele, kus kasutusluba puudub, aga me ikkagi nagu eeldame, et see on kõik korrektselt ehitatud ja ümber ehitatud ja loomulikult me nagu soovitame ja julgustame kõikidele hoone omanikule, et see kasutusluba on väga mõistlik nagu korda ajada, et see annab suurema kindluse, et see hoone on ikkagi kasutamiseks ohutu ja kõik vastab projektile. Veeavariid. Veeavarii puhul siis hüvitatakse hoone sisese torustikust välja poolanud vesi. Tavapäraselt eeldatakse, et tegemist on olnud selle torustiku purunemisega, et siis veevarustus, kütte ja autosüsteemi torude purunemine. Ja mis on nüüd võib-olla viimastel aastatel olnud selline muudatus korterelamute kindlustamisel ka, et kui siin võib-olla veel 5 aastat tagasi kindlustusseltsid väga ei vaadanud seda, et kui vana see toru siis oli, mis seal korterelamus purunes, siis siin cirka 4 aastat tagasi kindlustusseltsid riiduabil sai tellitud siis Tallinna Tehnika Ülikoolist kortermajade vanade metallsete torude tehniline analüüs, et tuvastada, et kui pikk on siis nende eluiga, töökindlus, hoolduse remondi aspektid ja nii edasi. Ja see analüüs tegelikult selgitas välja, et siin Eestis meie korterelamute külma ja reoveetorustiku eeldatav eluiga on kuni 50 aastat. Et kui on ikkagi see torustik juba üle 50 aasta vana, siis on enam kui mõistlik see torustik välja vahetada. Ja minule teada olevalt täna enamus seltsid ka on pigem hakanud siis selliseid kahjusid piirama, et kui torustik on vanem kui 50 aastat ja see peaks purunema ja kahju tekitama, et siis tegelikult ei pruugi siis kindlustusseltsist selliste juhtumite puhul hüvitist saada. Et kui siin kuulujatel on keelekil, kus on korterelamutes vanemad torud, et siis ikkagi väga julgustan need välja vahetama. Miks ma siin jälle kursiivist tõin ka selle punkti, et hoone sisekanalisatsiooni ummistuse tagajärjel välja voolanud vesi, et see on nüüd ka jälle üks selline punkt, kus osadel seltsidel on kaitse all, mõnel teisel seltsil võib-olla nii väga enam mitte. Et üsna tavapärane teema, mis me kindlustusseltside poole pealt näeme korterelamutes, on siis see, et keegi korteri elanikest on visanud sinna WC-potti midagi väga ebasobivat, tekitab sellega ummistuse ja siis esimene korteri omanik siis läheb ühel hetkel koju ja terve korter on reovett täis sellest ummistuse tagajärjest. Et täna on jälle see on see punkt, kus PCTU sellised kahjused ei ole välistanud, aga on jälle mõistlik üle vaadata, et kui te seda kindlustuslepingut sõlmite, et kas selline risk on kenasti kaitseal või mitte. Vandalismi puhul siis hüvitatakse kahjud, mille põhjuseks on õigusvastane rikkumine kolmad isiku poolt tavapäraselt siis igasugused aknaklaaside lõhkumised, graffitid, muu selline, et mis läheb siis selle vastutuskindlustuselt hüvitamisele, hüvitatakse vabandust vandalismi riskialt. Ja lisaks siis vandalismi riskialt hüvitatakse siis ka ehitise klaaspinna purunemise kahju. Mida nüüd jälle võib-olla oluline teada on see, et ei hüvitata klaasi kahju, kui selle põhjuseks on mingi termiline purunemine või paigaldusviga. Et kui selle korterelamul juhtub seal esimene klaasi kahju, siis keegi ilmselt ei hakka seal veel mingit ekspertiisi tellima midagi tuvastama, aga meil on olnud siin ka sellised näiteid, kus ühes korterelamus juhtub aastas võib-olla seal juba 6 klaasi kahju, kus järjest siis klaasid purunevad. Et siis on meil õigus ja võimalus tellida ekspertiised tuvastada, et mis probleemid siis seal majas on ja kui ikkagi tuleb välja, et tegemist on paigaldusveaga, et siis tegelikult edasi kahjuseid ei pruugi me enam üldse hüvitada. Torm.
Tormi puhul siis hüvitatakse kahjud, mis on tekkinud tormist ja rahest ja samuti siis, kui on tormi tõttu siis mingisugune puu sinna hoone peale langenud. Ja kindlustusseltsid on siis tavapäraselt oma kindlustustingimustes toonud siis välja ka tuulekiiruse, millest alates nad loevad siis tegemist on tormiga. Üldjuhul on see 18 meetrit sekundis, mõnel seltsil on ta võib-olla 20 meetrit sekundis ja võib-olla mõni selts ei ole seda üldse väga täpselt ära määratlenud. Aga Eesti oludes 18 meetrit sekundis, no ütleme nii, et ei ole väga tugev tormituul, et sellele peaks iga korrektselt ehitatud hoone tegelikkuses kenasti vastu pidama. Mis ma sooviksin võib-olla üle toonitada on see, et tormi riski alt ei hüvitata üleujutuse kahjusid. Et isegi kui see üleujutus on põhjustatud tormist, et kui te soovite, et oleks kindlustatud üleujutuse risk, et siis selleks peaks olema alati kindlustuslepingus valitud üleujutuse kindlustuskaitse. Et üleujutuse kindlustuskaitset nüüd võib-olla valdav enamus nendes lepingutes, mis ma olen näinud, et siis meil on ikkagi kliendid valinud pigem koguriski kindlustuse kaitse, seal on üldjuhul alati valitud ka vastutuskindlustuse kaitse, üleütse kaitset võib-olla mitte nii väga tihti ei valita, aga eks see on kootuspärane, et kui see maja on sisuliselt mäe otsas, et siis seal võib-olla ei olegi vaja seda üleütse kaitset. Aga kui on ikkagi tegemist sellise piirkonnaga, kus seda üleütust võib esineda, et siis see võib olla väga oluline. Muidugi, kui tegemist on sellise piirkonnaga, kus on teadupärast, et uputab hästi sageli, siis kindlustusseltsid võivad ka võib-olla pakkuda seda kaitset siis üsna kalli makse või siis panevad sinna ette mingi hüvitispiiri või mõni selts võib-olla üldse ei soovi seda üleujutusriski osades piirkondades pakkuda. Ja mis siis ka on oluline teada, et ei hüvitata siis näiteks sellist kahju, kui see maapinna sisene vesi tungib läbi seina keldrisse, et sisuliselt tuleb see vesi lihtsalt läbi kuskilt vundamendi, lihtsalt tungib keldrisse, et üldiselt ikka keeldatakse, et see maja on ehitatud selliselt, et ta võiks olla nagu, et see vesi lihtsalt läbi vundamendi sealt tulla nii lihtsalt ei saa. Mõningatel juhtudel on seal vundamendis ka võib-olla mingisugused augud kuidagi moodi keegi puurinud, kus see vesi võib olla sisse tunginud, et igasuguseid juhtumeid me oleme nagu näinud. Et vundamendil võiks ikkagi tavapärast olla selline hüdroisolatsioon, mis välistab siis sellist juhtumite tekke. Ja nüüd me oleme siis nende loetletud riskidega nagu ühele poole jõudnud ja jõudnud selle koguriski kindlustuse kindlustuskaitse juurde. Ja mis on selle koguriski kindlustuskaitse puhul oluline teada, et seda nimetatakse erinevates seltsides erinevalt. Seda mõni nimetab kogurisk, mõni näitab ka laiendatud kindlustus, mõni nimetab seda kompleks kindlustus, aga kogurisk ei tähenda seda, et kõik kindlustusjuhtumid oleksid kaetud. Et kogurisk tegelikusest tähendab seda, et kaetud on kõik riskid ja sündmused, mis ei ole konkreetselt välistatud. Ehk et koguriski kindlustuse punkti all on toodud ainult välistused. Et kui loetletud riskid Et kui loetletud riskitingimustes olid nimetatud riskid ja sündmuse, mida kindlustus katab, siis kogu riskitingimustes siis välistused, et alati on siis oluline seda läbi lugeda need välistused hoolega, et mis siis siin antud juhul siis on hüvitatav ja mis siin ei ole hüvitatav. Et siin jälle see elektrihäires tekkinud kahju, ma pigem tein niimoodi kursiivis välja, et osad seltsid hüvitavad seda kogu riski alt ja teised jälle eeldavad, et seal on valitud siis lisakaitse. Ehitus ja remondi tegevus on ka üks teema, mis ma kindlasti sooviksin võib-olla üle toonitada, et tänasel päeval nüüd pigem nagu ehitus ja remondi tegevusest tekkinud kahjusid hüvitatakse kas piiratul kujul, näiteks pakutaksegi siis ainult tulekahjuriski, või siis mõni selts ei paku seda üldse või mõni selts eeldab, et selle hüvitamises on alati eelnevalt kokku lepitud. Et kui te teate, et teil on seal korterelamus plaanis mingisugused suuremad ehitustööd, siis on mõistlik seda juba poliisi vormistamisel, kui te teate, et aasta üks algavad, et siis on mõistlik seda kindlustusseltsile öelda, sest tavapäraselt on niimoodi, et kui see poliis juba kehtib, et hakkate ehitustööd tellima, et siis see kindlustus päris kindlasti mitte kellelegi meelde ei tule.
Ja siis on nagu mõistlik kindlustusseltsiga läbi rääkida ja küsida, et milliste juhtumite puhul see kindlustus siis nüüd katab, kui peaks ehitustöödes kahju juhtuma ja millistel juhtudel ei kata. Et üldiselt kindlustusselts soovitab teil seda selliselt, et kui alustatakse suurema ehitustööga, näiteks katuse vahetus või mingisugune tervikrenoveerimine, et siis te juba töövõttu lepingus lepiksite ehitusfirmaga kokku selle, et kui nüüd see peaks tekkima kahju sellele teie olemasoleva hoonele, et siis seda kataks kindlustus, mis on sõlmitud selle ehitusfirma poolt. Ehk et see ehitusfirma võiks siis omada kas tegevusvastutuslepingut või kui tegemist on mingi suurema ehitustööga, siis on väga mõistlik sõlmida sinna ehituse koguriski kindlustus, mis siis hüvitaks ka need kahjud, mis on tekkinud sellele olemasolevale korterelamule. Aga noh, muidugi, kui nad on juba see töövõttu leping sõlmitud ja seal nagu neid nõuded sees ei ole, et siis jälle väga mõistlik rääkige kindlustusseltsiga läbi ja küsige, mis võimalused siis on, et saaks need ehitusöödes tekinud kahjud siis võib-olla ikkagi siis korteri ühistu kindlustuslepingule peale. Kaks enam levinud põhjust, mida siis tõesti kindlustused ei hüvita, aga mida siis aegalt meil küsitakse. On siis ehituspraagi korda tegemine ja on siis tavapärase hoolduse remondi kulud. Et need on kaks asja, mida kindlustusseltsid tõesti mitte kunagi ei hüvita. Üks on see ehituspraagi enda korda tegemine. Noh, näiteks siin oli siin näide eespool, kus oli kasutatud maja otsaseina soojustamiseks mingit ebasobivad materjali ja nüüd see tuleb korda teha. Et noh, see näiteks ei ole kindlustus poliisi alusel hüvitatav, et kui te peate asendama selle ebasobiva materjali nüüd õige materjaliga. Ja samamoodi siis tavapärase hoolduse remondi kulud ei ole hüvitatavad, et korterelamute puhul meil on olnud päris palju sellised juhtumeid, kus siis pöördutakse meie poole ja öeldakse, et nüüd on siis selline olukord, et püstak on hakanud võib-olla siis amortiseeruma või võib-olla vaikselt juba lekib midagi ja nüüd on vaja siis ühes korteris või mitmes korteris see seina avada, kuna see püstak on nagu siis kinni ehitatud, on vaja see püstak ära vahetada ja siis seinad uuesti taastada. Et seda nüüd, see on tegelikult siis ikkagi selline tavapärane hoolsus ja remondi kohustus, milleks peaks olema korteri ühistul omal siis remondi fondis piisav reserv olemas, et neid kulusid nagu endal katta. Lisaks võivad siis kindlustusseltsidel tavapäraselt on ka mingisugused päris üldised välistused ka, mis on sellised laiad ja universaalid, mis kehtivad kogu lepingu ulatuses ja kirjeldavad neid riski, mida kindlustusandja ei ole nõus katma. Et noh, näiteks korterelamate puhul me ei ole vist selliseid küsimusi tulnud, aga noh, viimastel aegadel mõnikord kindlustusseltsid pöörduvad ja küsivad, et kas on näiteks võimalik katta sõjategevuse vastu. Et noh, see on selline risk, mida ükski kindlustusselts katta ei saa. Noh, mitte ükski ei saa seda katta, eks ole. Ja siis samamoodi siis näiteks enne kindlustusjuhtumit ameti võimude nõuetest ettekirjutusest tekkinud kulud, et kui teil näiteks oli siis majas tulekahju, teil olid võib-olla ennem juba tehtud ettekirjutusetel peavad olema siis need samad tuletõkke uksed, et siis pärast tulekahju juhtumit nüüd kindlustusselts neid tuletõkke uksi nii-öelda teile hüvitab, vaid hüvitab teile samaväärsed uksed, nagu teil ennem olid. Selle pärast, et need ettekirjutused, mis teil juba olid ennem tehtud, et te pidite selle kulu nii juba oma vahenditest nagu ära katma, eks ole. Veel oluline teada, et kui me nüüd rääkisime pikalt nendest kindlustusriskidest ja välistustest, et siis kindlustustingimustest toodud välistused ehk olukorrad on siis sellised, kus kindlustusandjal ei ole hüvitamiskohustus sõltumata sellest, kas kindlustusvõtja on kahju tekkimises süüdi. Et kui kahju on välistatud, siis hüvitist ei maksta. Aga samuti on kindlustustingimustes ohutusnõuded. Ja ohutusnõuded on nüüd sellised lepingulised kohustused. Ja kui kindlustusvõtja siis ohutusnõuetega seotud kohustuste järgi, siis kindlustusandja siis sõltuvalt rikkumise astmest hakkab siis alati hindama, et kui palju siis seda hüvitist nüüd sellele kindlustusvõtjale ta vähendab või kas ta üldse vähendab. Et ohutusnõuded on siis pigem sellised, mis on nagu vähendamisaluseks ja välistus on siis see, kus ei ole võimalik hüvitist maksta. Ja ohutusnõuded on siis eelkõige siis seal kindlustustingimustes kirjeldatud sellised, et kõige olulisemad on tavapäraselt ikkagi tuleutusnõuded, mille järgimist peaks täitma,
need samad küttesüsteemid, mis tuleks projekteerida, paigaldada vastavalt siis tehnilisele normile, tootejuhistele ja samuti siis peaks seal neid hooldama vastavalt elektripaigaldised, mis ja kui siis seadus näeb ette, et peab olema tehtud audit, siis peaks ka need auditid olema tehtud ja siis muud sellised ohutusnõuded, et noh, võib-olla nüüd need viimased, mis ma siin olen siin välja toonud, et need külmumise kahjud, et kasutusvälisel perioodil ja külmal aasta ajal tuleb kaitsta torustik ja külmumise kahjude eest, et korter elamutas seda reeglina väga tihti nüüd ette ei tule, et need torud külmavad, aga meil on olnud juhtumeid, kus torud on võib-olla täiesti seal pööningult veetud ja siis võib küll selline olukord olla, et kui see soojustus on seal ebapiisav, et siis peaks olema ikkagi pandud sinna ka küttekaabel, et seda külmumist vältida. Ja siis samuti siis see lume ja jää koristushoone konstruktsioonidelt. See on nüüd ka pigem selline vastutuskindlustuse poole kaldu, et hoone konstruktsioonidelt see lumi kipub sealt kukkuma ja tekitama kahju siis sinna alla parkitud autodele. Kindlustusvõtja siis ei või kindlustusseltsi nõusolekuta kindlustusriski suurendada. Et kui te nüüd sõlmite seda kindlustuslepingut, siis kindlustusandja küsib teilt terve hulga riski asjaolusid pakkumise vormistamisel. Ja kui nüüd siis kindlustusperioodi jooksul olete siis näiteks öelnud, et teil on seal majas on tulekahjusignalisatsioon, et siis te ei tohiks ilma kindlustusseltsi teavitamata seda tulekahjusignalisatsiooni seal teemaldada, et seda riski täna kui tohiks suurendada. Ja kui nüüd kindlustusvõtja siis... Kui te olete nüüd kindlustusandjal öelnud, et te ei alusta ehitustöödega ja te ikkagi alustasite, sealt on kahju tekinud, et siis seda võib siis ka pidada kindlustusriski suurendavaks asjaoluks. Aga üldiselt, noh, selle teemaga meil ei ole väga palju nagu probleeme olnud, kus korteri ühistud on seda kindlustusriski võimalikust oluliselt kuidagi suurendanud. Mille siis kindlustusmakse sõltub? Kindlustatud vara asukoht. Number üks on võib-olla siis pigem just siin jälle üleujutuskahjude valguses, et on see kindlustatud vara asukoht hästi oluline, et seal on nagu suur vahe, et kas see kindlustatud vara asub kuskil mäe otsas või ta asub nii-öelda kuskil Tuukri tänaval, kus kindlasti seda üleujutust esind rohkem on. Kindlustussumma suurus, et... Ja ta mõjutab kindlustusmakset, aga ta kindlasti nüüd ei mõjuta kindlustusmakset sellises ulatuses, et oleks mõistlik seda lepingut teha 30% või 40-50% alakindlustusega, et see kindlasti pigem võtta see kindlustussumma niimoodi, et ta nagu pädeks ja oleks piisav pärast kahjujuhtumi hüvitamisel. Kindlustuskaitse ulatus, millest ka me rääkisime, et kas te võtate need valitud riskid, kas te soovite kindlustada nüüd võib-olla tulekahju vee ja või tormi vastu, mida soovite ikkagi ka võtta seal kogu riski kindlustuse kaitse, mida ma alati soovitan on võtta ikkagi vastutuskindlustuse kindlustuskaitse. Et kõige enam juhtub korter elamutes ikkagi vastutuskindlustuse juhtumeid, millest nüüd räägib ka siis hiljem kolleeg Swedbankist ja ilma selle kaitseta on see korteriühistu kindlustuse kaitsedel ikkagi väga poolik. Riski asjaolud, mida kindlustusseltsid küsivad, on siis ehitusaasta, renoveerimisaasta. Renoveerimisaastal pigem mõeldakse silmas siis katuse, elektrisüsteemi, veekanalisatsiooni ja küttesüsteemi renoveerimisaastat. Et see on ka tore, kui värvitakse seal ühiskasutatavad esikud või koridori, aga meid eelkõige huvitavad siis hoone ja hoone osada ja tehnosüsteemide renoveerimisaastat. Ja samuti siis tulepüsivusklassi küsitakse. Omavastutuse suurus, omavastutused tavapäraselt korter elamutes on sükkene 300-600 eurot, mõningates suurtes majades ka küsitakse 1200 eurot või sealt üles poole, aga valdavalt ikkagi seal pigem 300-600 eurot on siis omavastutuse suurus. Ja kindlasti siis küsitakse ka kahju ajalugu korter elamu poliisi vormistamisel ja küsitakse minimaalselt 3 aasta kahju ajalugu. Et mida me nüüd ise ja kindlustusseltsi poole pealt olen ka märganud on see, et tegelikuses meie statistikat, kui ma vaatan viimast juba üle 10 aasta, et siis iga aasta juhtub igas 5. korter majas kahju, mille pärast pöördutakse meile hüvitise saamiseks. Ehk siis seda võib siis tõlgendada ka niimoodi, et kui te kindlustate oma korteri elamut, on suhteliselt suur tõenäosus, et kord 5 aasta jooksul ka midagi juhtub. Muidugi mõnes korteri elamus juhtub sagedamini, mõne teises võib-olla üldse mitte.
aga kindlasti on vägagi mõistlik seda kindlustuspoliisi vormistada. Need juhtumeid, kus me reaalselt, ma küll lugesin ette pika joru ohutusnõuded ja välistusi, aga neid juhtumeid, kus kindlustusselts kahju ei hüvita või peab vähendama, on tegelikult ikkagi väga vähe, et julgelt üle 90% kahjudest tegelikult lähevad hüvitamisele. Nii, mina olen oma poolt lõpetanud, läksin paar minutit üle ka, aga loodetavasti sellest ei ole hullu. Ei ole hullu, lähme kohe küsimuste juurde, et siin on, ma vaatan, kaks küsimust juba laekunud. Et kui hoone on kindlustatud suurema summa peale, näiteks kahekordselt, kas siis makstakse suurem summa välja, ehk üle kindlustatus või vajalik igal aastal tellida ehitus eelarvestaja, kes hindab võimalikult täpse kalkulatsiooni vastavalt turuhinnale? No tegelikkuses on ikkagi niimoodi, et kindlustusselts ei hüvita rohkem kui see, mis on tegelik asjaväärtuseks ole. Et kui nüüd tegelik taassoetamisväärtus on seal 2 miljonit eurot ja kindlustate selle hoone 4 miljoni euro peale, siis maksimaalne hüvitis on ikkagi 2 miljonit eurot, mitte 4 miljonit eurot. Et noh, ma ei tea mitte ühtegi korteriühistut, kes oleks tellinud muidugi iga aastaga mingisugust hinnastamist, et noh, pigem me nagu, noh, kindlustusseltsi poole pealt me pigem tellime rohkem neid ekspertiise ja võib-olla näeme rohkem, et millised need reaalsed kindlustussummad võiksid olla ja vastavalt sellele me tegelikult siis ka anname mingisugused piirid klientidele, kui meilt küsitakse, et millises summas on nagu seda mõistlik kindlustada, et noh, ma ei tahaks numbriliselt võib-olla midagi nagu sükkest välja tuua, aga täna meil sellised lepingud vist, kus oleks ruutmeetri väärtus kaasomandi kindlustamisel vähem kui 1000 eurot ruutmeeter, et sellised meil ei ole. Ja need on ka pigem siis sellised, mis on need suured paneelmajad, kus see ruutmeetri maksumus tulebki soodsam, et pigem see läheb sealt üles poole see väärtus. Järgmine küsimus ka kindlustuses. On segaehituse all määratletud, mis suhe peab puiti ja mittepõleval materjalil olema. Kust kohast aga koduomanik teab, mis materjalist on näiteks vahelaed või seinad? No tavapäraselt on selliselt, et kui nüüd EHR-is on ka vähegi õiged andmed, on ju, et siis saab seda infot tegelikult ka ehitusregistrist. Et kui nüüd on tegemist sellise korterelamuga, kus on, ma ei tea, oletame, et kiviseinad, puidust vahelaed, katuslagi on ka seal betoonist ja ainult võib-olla siis see katus on ise üksi puitkonstruktsioonis, et terniik katus peal, et seda me veel oleme lugenud nagu kivi ehitiseks. Aga üldiselt on niimoodi, et kui nüüd kindlustusselt saadab teile riskihindamise küsimustiku, siis seal on täpselt küsitud. Et millisest materjalist on seinad, millisest materjalist on katus ja nii edasi ja seal te siis märgite ära ja pärast kindlustusselt saab siis ise määrata, et millise tulepüsivusklassi ta siis sellele hoonele sinna külge paneb, eks ole. Veel on üks küsimus, et kes määrab kindlustusväärtuse? Kui need on juhtunud kahju ja kindlustusseltsil on tunne, et seal võib-olla see kindlustussumma ei ole piisav, siis tellitakse sinna alati erapooletu ekspertiis. Et ei ole niimoodi, et meil kahju käsitleja istub laua taga ja siis oma tunde järgi ütleb, et nüüd mulle tundub, et siin see kindlustussumma ei ole piisav. Et ikkagi alati tellime erapooletu ekspertiisi selle pädevalt isikult, kes siis annab meile teada, et kui suur siis see tegelik taastamisväärtus selle loonel on. Aga käsi südamele pannes, et noh, Petsetul endal mul vähemalt viimase 10 aasta jooksul küll ei meenu need juhtumeid, kus meil oleks olnud korterelamu kindlustatud liiga väikse summa peale. Et noh, Marge siin võib kui hakkab kohe rääkima, võib-olla tale midagi meenub, aga korterelamate puhul üldiselt meil ei ole nagu neid probleeme siiani õnneks olnud. Ja nüüd tekis siia, et korteriühistu või kindlustusandja hindab ise elamuväärtuse, kust siis alakindlustus tuleb? No see on nüüd jälle selliselt, et meil on nagu lepingud sõlmitud kahte pidi. Et ühte pidi on meil sõlmitud need lepingud, kus kindlustusvõitja sõlmib selle kindlustuslepingu otse kindlustusseltsis kindlustusagendi vahendusel. Seal oleme nüüd kindlustusseltsina meie need, kes seda kindlustusvõitjat nõustavad. Kui see kindlustusvõitja nüüd sõlmib selle kindlustuslepingu maakleri vahendusel,
siis on maakler see, kes seda kindlustusvõtjat nõustab ja meie täpselt ka ei tea, mis soovitused sinna sellele kindlustusvõtjale nagu jõuavad. Et selles osas ma nüüd ei oska ka kommenteerida neid hiljutisi meediast läbi käinud sündmusi, et kuidas seal siis nüüd, noh, kui suur see alakindlustus oli ja kuidas see juhtus ja kuidas see nõustamine seal nagu oli. Aga loomulikult, kui nüüd see leping võibolla tehakse maakleri vahendusel, et siis ma arvan, et siin nagu pigem on maakler see, kes peaks siis seda kindlustusvõtjat nõustama ja aitama ka selle kindlustusumma määramisel ja kindlustusvõtjat siis aitama. Ja. Mm-hmm. Nii ja rohkem küsimusi praegu kuskilt ei paista. Aitäh!